Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam też ciebie, Dawidzie, żołnierzu. Witam, Jawol. I co można powiedzieć? A więc wojna. Day of Infamy. Niegdyś mod do Insurgency, teraz również samodzielna gra. Do kupienia za małe pieniądze, gdzieś tam, nie wiem, 60 zł, nie? Coś takiego. Coś takiego. No i moi drodzy, no co? Walczymy w lasach Belgii bodaj, tak? O ile się nie mylę, to te lasy Tak, chyba tutaj. tak. Baston to jest Belgia. Słynna ofensywa. Tutaj mamy tryb gry. W sumie muszę sprawdzić, jak on się nazywa. Liberation, czyli wyzwolenie. 29, naloty lecą. No i co możemy na razie powiedzieć? Rozegraliśmy wcześniej kilka rozgrywek w trybie też tej kooperacji, który jest bardzo fajny. Możecie zobaczyć te filmy u Bonkola na kanale. Link będzie tam, adnotacja będzie w opisie pod filmem. No i na razie jesteśmy bardzo radzi i kontenci. No, bo to jest coś, czego nam brakowało, czyli strzelanka, Czyli druga która wojna. nie jest jakaś tam nawiązująca do kosmicznych wojowników, Laserów i tych żołnierzy motywów. w przyszłości, tylko to faktycznie mamy tutaj taki powrót do takich gier jak Medal of Honor, jak Call of Duty stare, więc to mi się podoba. Też to, że grafika jest jakaś taka, to mi tu na przykład w ogóle Ja nie już padłem. przeszkadza, mimo że gra jest Nie, nowa. no jest estetycznie całkiem, to jest silnik, warto wspomnieć, to jest silnik Source, czyli ten, no wygraliśmy. Teraz będziemy zmieniać mapę. My team is like playing real life. Teraz Teraz się wszyscy odzywają, dokładnie tak. Playing with their eyeballs. No, don't go out in the gunfire. ja pierdzielę. Tak to jest. Tak to jest na wojnie. Ale warto powiedzieć, już zmieniamy Dobra. teraz chyba tutaj strona. Gramy oczywiście po stronie Wehrmachtu. W tym konflikcie można było jeszcze wziąć tutaj stronę amerykańską. Amerykanów? Ale cóż, ja gram tutaj, jak to się nazywa? Ja mam MP40, STG-4, a nie, MP40. ale no nie, STG-44, STG-44. ale to czemu to się nazywało kiedyś, jak ja na przykład w Call of Duty grałem? ta broń się nazywa- MP44, No też, właśnie, tak, też tak MP44, mówili no. kodowo, Bo nie wiem w sumie. MP40 to jest ten pistolet maszynowy. Tak, to tak, znaczy... tak, no ten taki najsłynniejszy Tak. chyba. Mhm. Ale to nie jest karabin, to był pistolet Pistolet maszynowy, bo on by miał mały kaliber, taka amunicja pistoletowa. A No. tutaj STG-44 już to jest no dużo kalibrowy karabin, nie wiem jaki tam dokładnie, ale o wiele silniejszy. O kurde! No, o, no ja się ukryłem tutaj. Warto No ja powiedzieć też. jaki tryb jest. Tryb jest dosyć prosty. Generalnie przejmujemy punkty. Tryb bardzo znany na przykład z takich gier jak Battlefield. Aktualnie my mamy jeden punkt przeciwnicy, a o punkt B tutaj jest spór. I to jest ten właśnie Ciężko największy będzie. spór, bombardowanie. Warto powiedzieć, że tutaj każda tak naprawdę jednostka, każdy rodzaj tego żołnierza jest bardzo ważny, bo tutaj począwszy od snajpera, przez jakichś machine gunnerów, po Radiotelegrafista, właśnie oficera, radiotelegrafista, który właśnie te naloty wydaje wysyła. rozkazy i generalnie to wszystko O kur- tutaj koordynuje, żeby drużyna wiedziała po prostu w jaki sposób ma się poruszać. Dobra, ja zmieniam klasę w ogóle, bo mi tym nie idzie. Na Riflemana może klasycznego. No, Rifleman i on chyba ma tutaj w On tym ma Mausera. Wehrmachcie Mausera, a nie ma on na przykład granatnika podczepianego jeszcze? Do tego Mausera zaraz ci powiem, bo muszę czekać na wsparcie. Ma przyczepiany, a może też mieć bagny, to jest chyba wymienne, bo tutaj tak samo jak było w Insurgency, możemy sobie trochę te klasy tak, no może nie modyfikować, ale zmieniać różne tam dodatki właśnie. Ciężki No to pas fajne, z bo amunicją, Od lekki, was to no. zależy właśnie, czy na przykład lubicie grę, czy potrzebny jest granat dymny, czy jakiś hukowy, czy na przykład jest potrzebny pistolet, albo jakiś szpadel i to tam wszystkim możecie zarządzać właśnie z poziomu Change Outfit i to jest fajne. Ja już tutaj podchodzę pod B, ale są strzały okropne. My już tu biegniemy. No i Ja warto się też czaję. powiedzieć, że tak jak w przypadku Insurgency, tutaj w zasadzie jedna gdzieś kula zabłąkana może nas położyć. A snajper w ogóle już jest tak skuteczną klasą, że jeżeli ktoś ma go dobrze obcykanego, to będzie siał popłoch na polu bitwy. Niesamowity, bo nawet gdzieś tam trafienie w rękę czy w nogę kładzie po jednym strzale. Także polecamy granie No. snajperem. Dawać STG-44 teraz, będę musiał się troszeczkę tutaj... Ała! Dobra, my już tu Poczołgać. dobiegamy do A. No i właśnie tak to teraz Ktoś tutaj strzela, nie wygląda. wiem kto. My mamy ten main Oj, fortification, nalot. oj, coś tu się stało, ale ja jestem w tym buście i teraz nie wiem czy przeżyję ten nalot, no Ktoś tam raczej, pali miotaczem, nie wiem czy to nasz. raczej byłoby ciężko. Pali ktoś miotaczem, ja się duszę. Wow, A, ale jest za tym skóra takim, straszna. za tym half-trackiem takim amerykańskim. W ogóle gra tutaj też skojarzenia budzi, mi się wydaje, z Red Orchestrą jak najbardziej. Tak, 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 też dużo osób właśnie, dużo widzów też mi powiedziało, że jednak tutaj Red Orchestra.
I poniekąd niektórzy chcieli po prostu powrotu do tej gry. No tylko, że w Red Orchestrze był front wschodni, tam... front wschodni albo tam walka na Pacyfiku pomiędzy Japończykami i Amerykanami. Albo front wschodni właśnie walki tam w Stalingradzie i te klimaty. A tu mamy, oprócz tego tutaj rejonu działań gdzieś w Europie Zachodniej, jak tutaj w tym momencie, mamy też walki we Włoszech na przykład, gdzie możemy grać żołnierzami brytyjskimi po stronie aliantów. Mamy też mapę gdzieś tam z jednym z sektorów z plaży Omaha. No kilka tam tych map jest, nie wiem ile. No ja myślę, że w każdej grze, gdzie jest tutaj konflikt, właśnie Wehrmacht, Ameryka i tak dalej, no jednak Omaha Beach musi się pojawić, jeżeli to No jest gra musi właśnie być, to dotycząca jest tutaj II wojny światowej. To jest tak sztampowe, klasyka. to jest klasyka gatunku, nie? Coś tu się dzieje, informacje. I teraz zauważyłem, że właśnie nasz oficer, który wydaje rozkazy, od razu obok niego pojawił się taki wykrzyknik. I wiem, że on chce, abym ja przyszedł do niego na przykład. Mam jeszcze tutaj inne komunikaty, ale chyba jest nalot w tym momencie robiony. I nie wiem, czy to jest nasz, czy to jest wrogi nalot. Chyba nie nasz. No ten nalot też jest, jeżeli nam się na czas nie uda skryć gdzieś do bunkra czy coś O takiego, kurde, to coś tu się giniemy. wydarzyło. Czekaj, bo nas zagazowali chyba. Kurde, ciężko tam jest podejść teraz, naprawdę. Jak się wpadnie w... To są takie detale, jak się wpadnie w granat dymny na przykład, to gdzieś się zaczynamy krztusić i ekran nam taką mgłą zachodzi. No fajne jest to, no może to nie ma takiej grafiki jak Battlefield Dobra. na Frostbite, ale... Ja ci powiem tak. Frostbite Frostbite'em, ale ja tutaj szarżuję. A widzę właśnie. Za Temery! A to nie tak gra. Co, już padłeś, czy Chciał jeszcze mi nie? Nie. Dobra, ja lecę za tobą. O, ale teraz padłem. Uwaga, tam jest jeden z pistolecikiem. W tym domku, czy za nim? Wiesz co, on jest za domkiem. A, Zabiłem mam go. Jest, ładnie. Dobra. I już żyję i lecę. Już jesteśmy przy tym ostatnim celu z prawej strony, ale kurde... A, widzę ich. A, będzie bardzo ciężko podejść. Dobra, mam gościa. Chyba, Jestem, bo tutaj też nie ma jestem żadnych... ciekaw, czy można coś tą łopatą ciekawego robić. No, do walki wręcz ona chyba. No, a to chyba żeby bunkra nie wpadłbym- wykopiemy no, chyba. Albo grób sobie mogę kupić. Nie kupić, tylko wykopać. Może, coś takiego. Dobra, w sumie można by było chyba podejść. No, ja podchodzę, bo oni są Jakoś nie bardzo widzę. wycofani. Oni tam z tego miasteczka w ogóle wyłażą. To też jak ktoś oglądał Kompanię Braci, to tutaj się ta sceneria bardzo kojarzy, szczególnie właśnie z odcinkiem, gdzie oni w tych lasach tam walczyli i potem No, to było. szturm na miasto był Nie, przypuszczany. kompania Barci miała z parę odcinków, nie? No, może 8? nawet paręnaście? Nie wiem, ja kurde No, mi już się tak szczerze wydaje, mówiąc nie że- pamiętam. Nie było zbyt wiele tego. Dobra, przejmujemy. A, do wyjścia się skradał. No Jest. i pięknie. Przejęte wszystko. No to jak to mówią, do 3 razy sztuka. 2 zwycięstwa już mamy. No, to teraz musimy trzecie tutaj przypieczętować. Nie wiem, czy będzie ta sama mapa, czy zostanie zmieniona. Chyba to jest cały czas ta sama. A nie, teraz wybieramy zmienimy sobie. Dobra. To tak, Reichswald graliśmy, to może coś nowego, może ta Ortona. Ortona ciekawie wygląda. Ortona, a większość wybrała. W Ortona ogóle, bądź właśnie jest tutaj ta Comaccio. Ja już na niej grałem i też jest bardzo przyjemna. Tylko Tak, problem jest wypadła taki, że tam... We all need to Aha. rush B. Syria to w sumie też nie graliśmy. no nie. W ogóle ta mapa Comaccio się kojarzyła, pamiętasz tę misję z Call of Duty 2, gdzie się jechało A, w tym tak, takim tak. transporterze i z kapitanem Price'em i też była No, mapa oczywiście, taka że tak legendarna na multiplayer do tego, gdzie po dachach się skakało. Tak, ale to w Call of Duty 2 to tutaj bardziej po dachach się skakało, to ty chyba masz tutaj na myśli Była taka gdzieś ta- Toużan, No, ale coś takiego, białe budynki to było w Egipcie w ogóle. czy no Tunis coś takiego. A nie, to było w Tunezji chyba. Tunis mi się wydaje. Dobra, to chodźmy może teraz do Commonwealth Army, żeby Dobra, nie ale było. która? Ta u góry? No Ja nie, już no do mam tego tam na mi- dole. No dobra. No tutaj jak widzimy mamy żołnierzy brytyjskich. A ja muszę poczekać, aż się po Wąsaczy. prawej stronie zapełnią. Bo niestety musi być wyrównana tutaj ilość Niemców co do... Dobra, ja Pozostałych? sobie wezmę Assaulta. Dobra, ja już jestem. Mamy pompkę nawet. O, Niektóre ja rodzaje broni się dopiero tutaj odblokowują. Dobra, ja sobie z Garantem pistoletem sobie maszynowym Sten.
I co? I jedziemy. No, tutaj ty ze Stenem grasz, widzę, coś tu się dzieje. Tą mapę graliśmy już wcześniej, ale w trybie kooperacji. Mhm. I znaczy myśmy troszkę zły wzięli tutaj tryb kooperacyjny, bo tamten tryb się nazywał Patrol i w sumie wszystko zamykało się na tym, że powinniśmy po prostu wejść do danego budynku i No wrócić. takie jakby przejęcie Taki punktu patrol. tylko na mniejszą skalę i... No ale trudne, no bo jak zginą obie osoby, no to jest koniec. Tam zależy w ilu gracie, no bo pewnie można by się było też w 32 podłączyć do tego. Dobra, my dziś tu podchodzimy pod D, ja za tobą jestem. No ja rzuciłem granat. A tu ty będę masz musiał- Enfielda, a nie Garanda. Aha. A faktycznie. Dobra, nie, tu nic nie widać. Jest dym. Musimy coś podziałać. Dobra, chodźmy. Kurde, Jakiś dziwny ten granat. coś jest palą ogniem. Halom, Kurde, tutaj za winklem jest. on do piekła. Oj, ja się boję, że mi tutaj granat na głowę spadnie. O kurde. Uważaj, Niklaus. Czekaj, ja mam tutaj Lefielda, to ja spróbuję. Ja... Czekaj, ja spróbuję mu tam granat przerzucić nad tym. Poszło. Ciężko powiedzieć, czy coś się stało. Ło. Kurde, gdzieś tutaj Niemiec gadał obok mnie. Ale gdzie? Ty Czekam, aż zginąłeś? się wychyli Niemiec. Nie, jestem na dachu. I teraz czekam, aż się wychyla. Właśnie generalnie wojna tutaj polega na tym, bitwa tutaj polega na tylko wychylaniu się przez okna. Można się Dostał. wychylać. To jest w ogóle feature To jest super, to jest Niespotykany. powód do tego, no, to mi się od podobało. dawna. Call of Duty to... Kurde, Zapomniało już właśnie. niestety. Dobra. Tego Wszedłem do robieniu jakiegoś dobrych gier. domku. Ja pierdzielę, jaka tu jest zmiana ognia ekstra. Dobra, zaszedłem Niemców od tyłu, ale się kapli, że tu jestem. Wow! Ach, kurde, padłem. Jakiś kolega dał pro tip, stop fucking going into bombs. No to nie będziemy, no. No spoko, no to dobrze, że nam powiedział na przykład. Jeszcze niech powie, że na przykład nie gincie. No dobra, no. Spróbujemy. Nostradamus dostał, no. Nawet Nostradamusa zabili. O, otrzymałem w banie. Kurde, nie wiem, gdzie tu, jak się wychodzi na tą uliczkę, to jest tak ciemno w tych domach i oni się kryją w oknach. Zbrodniarze. Zbrodniarz. Zbrodniarze wojenni z Ty, ja Wehrmachtu. biorę stary, ja mam z miotaczem ognia będę chodził. Dobra, ja wparzyłem do domku. Kurde, granat się toczy. Nie wiem, czy to... Nie, to od trupa. Wypadnięty. Nie Wow. wiem, tam niektórzy mają jakiś mikrofon gdzieś tam, nie wiem, ale... Spalił mnie ktoś. Prawda? To nie ty czasem. Nie. Dobra, ja spróbuję Co no, riflemanem. potrzebujemy już tylko jeden punkt chyba przyjąć. Coś mi się popieprzyło. Radiostację jakąś mamy tam zająć. Z tego co widać. Kurde, tu jakiś nienawistnik do nas brzydko mówi. O. No niestety, pozostawiłem po sobie plamę. Kolega, ilu nas tutaj jest łącznie? 2, 4, 6... 18 na 18 chyba. Zagrał. Kurde, nic nie widać. Ale ten Brengan jest okropnie ogromny. Zawsze taki. A czy nie wiem, czy tu się da jakiś dwójnóg rozłożyć, czy coś Tak, takiego? tak. W przypadku Bara i Brena da się właśnie. No i u Niemców pewnie I Niemcy MG42. maszyn gana jest tam, no, maszyn giwery, coś tam. Wow! Nie, to nie jest kurde na na flinty takie, tu trzeba coś szybkostrzelnego. Jakiś assault. Albo jakiś... No, może... Oficer z Thompsonem. Dobra, ja muszę czekać na wsparcie. Podglądam na osa. Bonkor z Brenem. To się już w ogóle z tym Brenem kojarzy teraz Call of Duty. Tak, ja zawsze tym Brenem No. lubiłem grać. Tam jeszcze generalnie on był taki... Nie był aż taki, nie miał takiego nie był- odrzutu. Tak. Dało się ogarnąć. Ale długo się przeładowywał, chyba No, no, najdłużej. no. Ale miał wielki damage. No, udało się. Wygrana! Duży magazynek. 3-0. No. Moi drodzy, tak się gra we wojnę.
No. I to by było na razie na tyle. Taki powrót do II wojny światowej, co jest bardzo fajne, bo w sumie oprócz Red Orkiestry, która jest no już taką niemłodą grą, jest jeszcze darmowe Heroes and Generals, które gdzieś tam też trzeba by było sprawdzić, bo jest jakoś tam regularnie uaktualniane, jakieś tam eventy robią twórcy. No i pojawiło się też właśnie w samodzielnej formie Day of Infamy. Warto sprawdzić, jak ktoś tęskni za klimatami II wojny światowej. Ja jak już mówiłem, ten odcinek z tego trybu kooperacji macie u Bonkola na kanale, on tam będzie podlinkowany. No i jak wam się podobało, jakbyście chcieli więcej zobaczyć takich klimatów drugowojennych, to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, tutaj Dawid do mnie strzela. O, Wisisz mi suba. przykro mi, został po nim tylko wąs. Także dziękuję ci, Dawid, za te podboje i Mikołaju, też ci dziękuję. Śpij dobrze. bardzo fajnie było.